Mairung tei kho ba ma phai mde. O, mairung le sabsuh rao no tei kho. Nrao bo video wo srai srai khe ye nuh ye tong khna, achoi burchouh bung yakoung sa ye hingmai ya khe ong ye bung no mphang bai wa bai khe ye bung no wa ye hing khe ye bakhlai ye tuibi yagmo. Poila wo joto no phaikam Khupo 24 digital media channel nai ye tongnai rao no. Chini Bru jati hing yagnaima ba taoh wo ni jora wo pho asuh khe de jati ksu tola wo khe ye klái ye tong kho. Nai ye nailai ra di takhu rao. Bo achoi burchouh khe ongsouh ha, bung sasaoh yakoung sa ye bahcha hingmai ya khe ongmo no. Asuh hakchalma ni, para kchalma ni bung no bazar wo tuibi yag ye mairung serchiba ni baoh ye bung no wa bai khe ye, wa hing khe khe ye bakhlai ye tuibi yagmo. Chini Bru jati ni bsing yo taoh wo ni jora wo pho bodei khe ye para ni ching yo hathi gre gre souhphai ri ye wa bai khe ye bakhlai ye tui yagmo rao no chung nai ye naising ha hing khe chini Bru jati yo kaham khe ye haba kaham lamo khe ye ong ya kho khe ong ye tong ou. Tma ong mi hing khe bo achoi burchouh no asuh para kchal ni bung no wa bai khe ye bakhlai tui yagmo gari gura lama rao hamya chaya khe lama rao souh ya pai ya khe ongmo ni baoh ye se bung no bodei khe ye wa bai khe ye balkhlai ye tui yag mi hing ye ma choungphi ou. Chini Bru jati tongmo zaga le gbangma hathái harong wo chung nai ye naising ha hing khe ha mchu wo tongnai rao wo le gari rao pai ya, lama rao pai ya, current rao kroi, abo khe ong ye tongmo khe gbangma zaga rao wo tongpai khou. Abo dei khe no bo achoi pho gari rao pai ya khe kroi, lama rao kroi khe ongmo ni baoh ye se bung no bo are khe ye bakhlai ye tuibi yag mi hing ye ma choungphi ou. Nai ye nailai di, bo achoi song bai kauthai thaisu salaimo rao nrao khna ye nailai di. Achoi le mamung klái hata. Hing di khukri. Hingja mai ya ni bura, burchouh hingja mi. Jang saklom sa de phaima no kosto de ri ha no. Kosto le ya. Mtui ching nang taoh phaima ta. Subol para ni. Subol para ni ching de. Hing khe taoh wo achoi le kma jakma ong mi, rugi rao ma suh ong de. Rugi le ong ya, hingmai ja ni burchouh hingja mi ba. Bung no khe mtui tui ma tui mi. Ro bazar wo Anando wo. Mairung tei kho ba ma phai mde. O, mairung le sabsuh rao no tei kho. 15 kg bo yam sa kilometer rao ma bodei khe ba ma tui. Ko jemon hale hakcha wo aring pha su. Subol para ne? Ma hala haphung ka phainai da bo ba ma bodei khe pis tong de. Haphung rao le kanai kroi tui mtao. Tui mtao si ne slung bai kma bai ne. Mairung 15 kg ne? Abo baoh ye se bodei khe bai ye ma tui ou. Achoi le rugi kma kmi le ma phung ya na li ne? Yakoung sam hingmai ya. Yakoung hingmai ya bo ye mairung jepho mairung tui khouhnaima bo ye. Nang mairung tui khouhnaima zaga khe mtui achoi? O, moi na sa kamsang sa ni. Bo mtui para wo nang mairung tui khouhnai? Ro bazar. Bo para mung khe? Chini para de. Bo para mung khe kma si yo? Nto si ya. Bo para khe ma jama ta? Anando, Anando bazar wo ma tui khouhphai mne? Acha, acha, khakchang ha do ata. Nailegra di takhu rao, bodei khe se mairung 15 kg tui khouhma bo ye bodei khe burchouh hingmai ya no bai ye ma tui ou.